Sa pinaka-bad trip, yung gutom na gutom ka, makikita ka ni Kuya, oh, kiluwa. Putang ina. Kamay pa pinali. Ayun, kinagat pa. Tangina, bad trip po. Tangina, nasa na yung tinapay ko. Putang na sinima. Tangina, galit na galit, no? Miyak sa galit, eh, oh. Tangina, sinipa pa yung bangketa. Bad trip. Tangina, oh. Ito pa isa. Sarap na ito. Buksan mo na yung inumin. Sarap. Saging, oh. Teka. Sarap. Teka lang, ha. Wait lang. Buksan ko na inumin ko. Ito naman si Kuyang Gago. Pinalitan na naman ang kamay. Putang ina, kinagat pa. Ayun. Nagtatatarang, oh. Reklamo siya, oh.